Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course mi ta hi kha hi tisa a video clip of course ya a latest update ya yindlu ya Benny Mayengani the president. So initially of course a yi sungule yi endla ti-post timbirhi laha yi sungule yi vekela that post and then from there yi tlhela yi vekela that post. So of course hi na video clip ya kona of course hi ta tlhela hi vuya ka those pictures there. Yeah, so as you can see kwalano the latest update ku hey murhangaphandla Benny the president se yi vekele ti-frameless glass balustrades as you can see kwalano swi sasekile swinene ti tlhela ti dima so sasekile swinene so yi tirhise these two balconies as you can see liya le ka left na le ka right hala mahlweni swi sasekile swinene ku busy blind ku busy blind swa durha swilo leswi swa durha swinene so vanhu mi nga ha tlangela tlangeli kona ni these things are very very expensive cheka mi ta swi kuma mo search mi ku frameless glass balustrades mi ta swi swa durha swi sasekile swinene nga vula tani congratulations to president Mayengani and then tlhela tsakisa na hi phila leyi tlhela yi vekeliwa those stones as you can see kwalano ma to ti-stones leti swi sasekile swinene hayi swi sasekile hi nga congratulations swa kala swo fana na leswi ka Gaza ho hlayela ni and then of course hi tlhelela ka those images hi kota ku yi vona hi le henhla so liya hala ka right already a na mi swi vona ka murhangaphandla eswi postini sweswo swi tlhela swi dima swi va kahle swi saseka and then of course also the other side laha a yi khatini yi hi komba side ra garage so those stones ka pillar se swi ti komba kahle swinene kwalano and then also another angle kwalano ku nga na arch maphapha kwalano as you can see hi sweswo hi sweswo kwalano so ti dimini ma swi vona swi tlhela swi reflect-a laha kombisa ku ti dimini so swi kahle swinene dedenge ya durha heyi ni hi to navela from a distance heyi swi sasekile swinene hi leswo. Mi tata njhani tikhwathamu mi ya lovola n'wansati wo tirhisa foni yo hundza mali leyi mi ta ku lovoleni hi yona n'wansati loko a za a tirhisa iPhone 14 or 15 i lovoriwa hi mali yo hundza 30 000.